Ja, dêr bin ik wer, hjir yn it Fryske lân. Jim sille miskien tinke, wie dat? No, ik bin it hear, de beroemde en beruchte Grutte Pier. Want ik ha fernommen dat der 2018 wat te gebeuren stiet hjir. Ik sil ris even sjen hoe't dat liket. Ik ha heard, fier je frije taal 2018. No, dat wie tsjin my froeger. Hoe is dat net te sizzen hear? Wat ha ik mei dit swurd wat kop mar ôfhakt. As se gjin bûter, brea en griene tsiis sizze koenen. Yn moaie tiden, fier je frije taal. Nee, mar ja, tsjintwurdich hè. Grutte Pier hat ek yn mear lannen west hear. En ja, der binne mear minsken yn dizze wrâld, moat ik wol earlik sizze. Ja, 2018 en dan je eigen taal brûke. Ik tink dat ik it swurd mar net brûke sil. En ik tink dat it in hiele moaie happening wurde moat. En yn je eigen taal, poëzy en gedichten, ja, sa heart it eigenlik hear.